Selam aleykum sabahlar, hayır saygılı dostlar. Tek көз ögünüzge кетіріңіз. Деңіз явасында отырып, таза деңіз авасының нефес аласыңыз. Этрaf чым-чырт. Тек далғалар шывылтысы ешітіле. Серінгелчік ісе yüzіңізден оқшай. Тоқтаныз, yok, bu гипноз дегіл. Bu birinci haberimizdir. Demek anlağanınız gibi bugün bütün dünya deniz konudur. Deniz bu tabiatның en acayip yaratmasıdır. Ona mutlak ayrı dikkat ayırmalımız. Бүгінгі күнге деңіз ве океанларның вазиеті әлемлерні пек ратсызлай. Инсанларның япқанлары деңіздің тап теренлігіне барып ете. Мисал оларақ балық тұтывы ве юк ташымалары ел-елдан арта. Нәтижеде бұл деңіз флорасы ве фаунасына ярамай тесір ете. Шының үшін айны бүтін дүния деңіз күнінің мақсады жамаатның диққатыны шу меселеге желп етмектір. Sabamızны таза авада чешит түрлі қоқылы өсімліклер ве тереклер арасында башламақ не де гүзел. Не үшін мен сізге бұны айтам? Аңлағаныңыз кібі незбеттекі хаберімізге азырылайым. Қырымда бірінші кере тереклерні сайып чықтылар. Ялан ма? Керчек ма? Шымды білерік. Ярымадамызда аман-аман 274 миллионға яқын терек өсмекте. Оларның арасында ең чоқысы бұл эмен орманларыдыр. Мутихасыслар тереклерінің чешітіні білмек, оларның хаста сөйлеріні тапмақ, бойларыны өлчемек везатын келечекке бір тахминлер бермек үшін Қырым орманларының инвентаризациясыны кечірділер. Бұл іш уникаль орман массивлеріні сақламақ ярдым етер. Yok, men öyle tez çapamam, boğdurdum. Nevbetteki kahramanımız gerçekten de kahraman eken. Julia Hartana 103 yaşında ve yakında bu cesur ve tendürist bitayçık 100 metre mesafe çapında altın medalini kazandı. Julia Hawkins 100 yaşında kelgende çapmağa başladı. Şimdi o 103 yaşında. Ama buna bakmadan rekord koymağa kısmet oldu. Tamam bundan son ona kasırga yani uragan lağapını takıldı. Lakin onun merağı bunun sınırlanmay. Kahramanımız Louisiana ştatında yaşap her gün kezintiге çıkar. Tereklerini ostırıp olarını bağa. Hem de yaş nesil ile fitness bilgilerinin paylaşa eken. Aferin bitayga. Австралия сәкені Селика Харрис ем өзі теке ем башқаларны да бұл ішнен мерақландыра. Оның видеоларны чоқ адам бегені бақа. Сізге де мерақлама? Öyle olsa diqqatнен сейір етіңіз. Bu kadın adi tokumalardan urba tükmege pek sevi ama yakınlarda bir eksperiment geçirdi. Günlerden bir gün dükkanda közüne parlaq bir yağ bez ilişti. Onu көргенінен aman begendi ve tap 11 danesini satın aldı. Neticede şu yağ bezler dülber bir amperge çevirildi. Biraz fantaziya ve kolların çeberi olsa mana böyle dülberlikler meydanға kele eken. Böyle ilham bergen insanlar aramızda pek çok. Eksperimentler yapmağa ve yanlış şeylerini öğrenmeye korkmanız dostlar. İşiniz kolay gelsin. Görüşkence.